Tere tulemast Laatre Püha Laurentsiuse kirikusse. Meie asume Valgamaal Laatre alevikus. Meie kirik on juba neljas kirik. Puukirikud esimesed põlesid ära sõdade ajal. Ja 1594. aastal pühitseti nüüd see kirik siis. Kirikul on võimas orel, mis on valmistatud Riia orelimeistri poolt. Vahepeal oli orel aastakümneid katki, kuid nüüd annetustele ja vallatoele saime oreli korda ja eelmise aasta septembris pühitseti orel, mis mängib nüüd täiel võimsusel. Kirikus käib remont. Katus on peaaegu vahetatud. Nüüd on veel lõpetada katuse restaureerimine ja torni restaureerimine. Aga teha on veel palju, sest aknad on katki, mis tahavad vahetamist. Käekambri põrand on täielikult mädanend. Aga rahalised raskused ei ole võimalik. Ja ka need kolonlühtrid said 2 aastat tagasi ära restaureeritud. Ja nii vaikselt tegutseme, et nii palju kui meil kogukonna rahvas annetab ja ka valla poolt on ikka toetust saanud. Et kogudus on väike, nüüd on 58 liikme annetajad ainult, aga selle eest väga tõhus, üksmeelne kokkuhoidev. Kui on mingi hoogtööpäevakud ja rahvas on alati paarikümne ringis väljas. Ja ka maal elatakse, mitte ainult linnas. Ja altari maalil asub Jeesus Kristil ja üleval on Pauluse ja Peetruse kujud. Koguduse õpetaja, hooldusõpetaja on sangaste õpetaja Ivo Pill ja diakon on Tanel Meiel.